Assalamu alaikum. Aijja 30 tarík Me 2025, cúkkurbaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Malaysiar mazé Bormar decóitta 1000or uore dóijje dé zana giyé. Giyói dé 28 tarík Marec 2025ot Bormar mazé búsa loiyóre hoctho fadde hítarallá abáro Amerikar dholar 2 miliyom dan goijjé dé zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militari loráinor fore manúic ókkol oinno zagat zaiyóre assóro loiyé dé héçe hána faní ocúd fottor loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Bormar decóitta ókkol hátiyar dóijje dé hítararé hátiyar dóra bondó goríbolla militarir gonsonge tháithueng gorédde zana giyé. Arkanor Cópru thaunor mazé abáro zobordos lorái soledde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor bari ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Giyói dé hailla 29 taríkottú aijja 30 tarík Me 2025ot Malaysiar Silayang hóde elaka yíanor mazé górbari ar héndilla fektori ókkolor mazé Malaysiar sorkare obizan solaiyóre 1222 zon Bormar decóittare dóijje dé zana giyé. Zeçé gura fuain, bockó manúic, beçiyain héndilla manúic zon asé dé zana giyé. Giyói dé 28 tarík Marec 2025ot Bormar mazé zobordos búsa loiyé dé hítararé modot goríbolla decór bútoror héndilla decór baáror modot goróiya ókkole Amerikar dholar abáro 2 miliyom dan goijjé dé zana giyé. Arkanot Mog bagi militari loráir karone pablik ókkol ek zagattún arek zagat zaiyóre assóro loiyé dé héçe ehón soledde baricár cómor mazé hána faní loi héndilla ocúd fottor loi becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Bormar decór mazé tháirensa ókkole hátiyar dóijje dé hítararé hátiyar dóra bondó goríbolla héndilla hátiyar eribólla militari sorkare barbar hoódde yíanoré mani zaibolla militari sorkaror gonsong Min Aung Hlainge abáro aros goijjé dé zana giyé. Arkanor Cópru thaunot Mog bagi militari abáro zobordos lorái soledde zana giyé. Héndilla militari sorkare Mog bagi loi nofaríyore ace-face asé dé pablik ókkolor elakar mazé hámla goré dé hétolla pablik ókkol becá-becí sintat ar dhorot asé dé zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor bari ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.